Trouble maker in the church. Okay? How to handle troublemakers in the church. Troublemaker teˇ hpaˍ, baˆ haˉ te cawˇ sheˍ teˇ hpaˍ, haꞈ a nyi hkawehˇ te leh yuˬ ciˇ tcuh le, lehˬ hkawehˇ hkawehˇ te leh yuˬ hkanˍ tcuh le leh kuˉ leh kuˉ laˇ sheˍ yaˇ oˬ. Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ hk'aw lo g'awˬ mawˬ te yanˇ htaˇ, a nyi tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a neh maˇ shiˍ cehˬ la ve, hk'a neh na maˇ g'a laˬ ve, baˆ haˉ chi teˇ hpaˍ la te yanˇ htaˇ, a nyi liˇ kaꞈ chaw ve ve law mehˍ. Lehˬ a nyi liˇ kaꞈ chaw ve ve law. Hk'a neh maˇ shiˍ jaˇ pa taw leh, shu kuˉ yeˬ ha k'aˉ e te yanˇ htaˇ, yaˇ oˬ dawˇ leh oˇ hk'e te leh, kaꞈ chaw ve ve law. Laˇ huˍ bon liꞈ henˇ yaˇ hk'aw lo, hkawˇ mawˬ ve maˇ ve awˬ meh nuˬ teˇ hpaˍ ha henˇ ve ve shaˍ chehˇ law. Hkawˇ mawˬ hkawˇ neh kuiˬ ve ve, hk'a neh caˇ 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 k'oˆ ceh nawˬ, naˉ ve ceh maˇ shiˍ law kaꞈ hk'a shuˍ maˇ shuˍ daˇ oˬ. Leh na ngaˬ teˇ awˬ caˇ ceˇ k'o teˇ awˬ caˇ ceˇ k'o teˇ awˬ caˇ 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 oˇ ceh. Oˇ keh maˇ shiˍ tawˇ la leh tawˇ te ve maˬ sha mawˇ la e leh, na ve ceh tawˇ maˇ tawˇ ve ceh maˬ leh, mvuhˇ ve yaˇ htuˇ te leh le, nawˬ maˇ shiˍ jaˇ pa taw, maˇ shiˍ cehˬ jaˇ pa taw leh, hk'a hk'a shuˍ leh hpehˇ yaw, maˇ shuˍ daˇ, hk'a hk'a shuˍ ve shu yehˇ maˇ g'a haw. Chi liꞈ hpu teˇ hpaˍ hpawˇ, liꞈ hpu taˇ e teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ hui ve hkawˇ mawˬ hkawˇ neh kaꞈ neh kuiˬ leh teˇ maˇ kuiˬ ve, chi ceh k'oˆ ve nyi maˇ kuiˬ ve, chi ve shiˍ shiˍ cehˬ daˇ yaˇ pa taw leh, shu hkawˇ mawˬ kuiˬ, tu ha nawˬ hkawˇ neh yeˬ kuiˬ liˇ shu shiˍ yaˇ maˇ cawˇ yeˬ leh, hk'e ve chi hpaˇ liꞈ hpu maˇ g'a law leh leh tawˇ a yaw shu maˇ piˇ daˇ e law. Chi hk'e shiˍ jaˇ. Hk'e yaˇ nyi, a nyi liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ yaꞈ chi k'oˆ yeˬ teˇ maˇ ngawˉ laˬ ciˉ teˇ nyi ve, nawˬ awˬ hk'aw lo tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve la leh nawˬ a heˍ yuˬ piˇ yuˬ tuˬ teˇ hpaˍ chaw hk'a pehꞈ laˇ law mehˍ. Nawˬ ve nyi ma haꞈ heˍ yuˬ, piˇ yuˬ maˇ g'a tuˬ, yaˇ nyi lo a shaˍ tiꞈ taˍ oˬ leh, liꞈ hpu hk'a neh a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu nawˬ hk'aw lo maˇ cawˇ ve la k'oˆ te yanˇ htaˇ, mawˬ mehˍ liꞈ kuˉ piˍ jaˇ cawˇ jaˇ dawˇ leh, Yeˍhoˉvaꞈ ve neh shu teˇ hpaˍ liꞈ kuˉ piˍ jaˇ cawˇ jaˇ, shu ve bon yaˇ taˍ neh leh kuˉ yaˇ mehˍ chi awˬ tawˇ paˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh yehˇ yaˇ shu ve liꞈ lehˬ, mehˍ henˇ yuˬ ve shiˍ a. A nyi teˇ kaꞈ ca yeˬ leh shu ceh pu ca lawˇ ve te yanˇ htaˇ, a naˉ ve liˇ ngaˬ hehˉ hk'a hk'a shuˍ te law chehˇ law mehˍ laˇ oˇ yeˬ yaˇ leh, maˇ ve teˇ hpaˍ te yeˬ liˇ awˬ liˇ hk'a liˇ hk'a hk'a shuˍ maˇ ca shiˍ taˇ haw mehˍ. Nawˬ hk'oˆ te maˇ te liˇ chi ve, liˇ ceh chi teˇ maˇ shiˍ g'awˇ ve, saˍ laˍ te yaw hkeh chi ve teˇ maˇ lu gaˇ ve shu maˍ haw. Mawˬ mehˍ teˇ hpaˍ buiˬ liˇ vawˬ chi ve yoˬ mehˍ. Caˍ buˬ teˇ hpaˍ buiˬ liˇ vawˬ chi hkeh yoˬ mehˍ. Lehˬ chi ve Yeˍhoˉvaꞈ ve neh shu teˇ hpaˍ hehˉ yuˬ yeˬ awˬ hk'aˇ chi hkeh oˇ leh, chi ve henˇ ve teˇ htaiꞈ kaꞈ g'a henˇ haw. Dawˇ chaweh teˇ hpaˍ mehˍ. Hk'e te leh hkeh ca ngaw leh, shu tiꞈ yehˇ yi ngaw leh yaꞈ chi k'oˆ te leh a nyi yehˇ piˍ lo la leh tawˇ la g'awˇ yeˬ heˆ chi hpaˇ ve liˇ cawˇ law. Leh na lo shu bu la chehˇ law yeˬ miˬ ngaw laˬ naˉ ve liˇ ngaˬ hehˉ hk'a hk'a le hkawˇ ka leh te chehˇ law. G'uˇ yeˬ nyi hehˉ ma a nyi k'ai leh ma lo doctrine hk'a neh te laˬ shu ve, maˍ hk'aˇ shiˉ hk'aˇ hk'a neh shu g'aꞈ te chehˇ yeˬ awˬ hk'aˇ hk'aw lo gaˇ ve maˇ shuˍ daˇ haw mehˍ. Chi ve htaꞈ te taꞈ. Hk'e te pa law leh, hk'a hk'a shuˍ la g'uˇ yeˬ, hk'a hk'a shuˍ la g'uˇ yeˬ chi ve tcuh kiˇ vawˬ hk'aˬ ve na liˇ hk'a hk'a shuˍ la g'uˇ yeˬ yaꞈ chi a nyi biˇ henˇ htaˇ hkawˇ mawˬ hkawˇ neh maˇ shiˍ yeˬ chi ve hk'a hk'a shuˍ leh shiˍ te chehˇ yaw. Leh k'ai sheˍ yuˬ sheˍ, te sheˍ g'uˇ yeˬ maˇ shuˍ daˇ teˇ pehˇ vawˬ. A nyi ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ yaw mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ teˇ maˇ leh oˇ yehˬ teˇ pehˇ bon maˍ yehˬ k'oˆ yaw mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ shehˍ leh cawˬ ceˇ k'o, a nyi te leh yuˬ la leh te maˇ g'a sheˍ ve awˬ teˇ htaˇ chehˇ leh, te g'a leh awˬ hoꞈ awˬ naˬ teˇ hpaˍ awˬ kaꞈ teˇ htaˇ chehˇ leh shu daꞈ jaˇ leh awˬ ceuˬ g'a leh te g'a sheˍ awˬ htaˇ lo teˇ htaˇ chehˇ tuˬ shehˍ htaˇ te laˬ ceˇ k'o, maˍ k'oˆ a nyi ve liꞈ hpu hk'aw hk'e te leh, chi ve ma lo hehˉ dawˇ chaweh teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, a nyi mehˆ g'uˇ suhˍ lo la leh caꞈ k'oˆ htaˇ mvuhˇ naw ma shehˍ ma chi ve yuˬ leh maˇ maˍ a. Awˬ hk'e hk'e te ve, a nyi lo laˇ maˍ heh te yanˇ htaˇ liˇ shaˍ tiꞈ taˍ liꞈ hpu chi ve la yaw Holy Bible King James Version chi teˇ hpaˍ yuˬ la yaw maˍ heh te yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ ve liˇ liꞈ hpu nyi hkeh sha yaˇ hk'a hk'a shuˍ law daꞈ jaˇ ve, nawˬ chi ve ra nawˬ buiˬ liˇ te leh nawˬ baptize te ve ve, nawˬ a k'awˇ maˍ leh teˇ pawˆ hehˉ ve awˬ kuˉ yuˬ tawˉ leh, nyi chi ve liˇ cawˬ yaw leh chi ve liˇ G'uiˬsha pehˬ laˬ ve tawˇ hkawˇ leh teˇ pawˆ nawˬ ha k'awˇ yuˬ leh k'awˇ te leh, g'a geh ve yaˇ pa taw nawˬ liˇ na ve yaw mehˍ. Awˬ hk'e a nyi ma lo g'a yeˇ geh pa taw, awˬ hk'e te ve te yaw. Yaˇ nyi liꞈ hpu hk'aw liˇ k'oˆ yaw chaw hkeh sha teˇ hpaˍ hk'a pehˇ cawˇ haw mehˍ. Nyi hehˉ geh lo ve oˬ leh chi teˇ hpaˍ viˇ te laˬ leh awˬ to hk'aw meh te laˬ leh yehˇ yawˇ nehˉ ve awˬ moˍ k'oˆ ve ve chi hkeh sha k'oˆ yaw. Iˉ hehˉ ve teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ teˇ kaˇ teh laˬ sheˍ leh, dawˇ hk'aˇ awˬ teˇ kaˇ teh laˬ sheˍ leh, Liꞈ hpu haꞈ chiˇ ve leh neˇ hehˉ geh ve mehˍ. Tawˇ hu liˇ piˇ jaˇ-oˬ leh chiˇ mawˬ shu liˇ piˇ jaˇ-oˬ ve, uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ neˇ hehˉ geh ve G'uiˬsha te taˍ oˇ ve yaˇ awˬ hk'e pa taw a nyi maˇ shiˍ sheˍ ve. Nawˬ shiˍ sheˍ leh, Liꞈ hpu hk'e nehˉ na g'a leh henˇ piˇ chaw teˇ hpaˍ, dawˇ cawˇ chi ve awˬ hk'aw lo te yanˇ htaˇ, chi hk'e sha ngaˬ yuˬ maˇ hpehꞈ leh, chi hk'e sha ha ngaˬ te maˇ hpehꞈ, ngaˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh maˇ cawˬ leh k'oˆ leh, a nyi fuiˍ daꞈ hpehꞈ daꞈ g'a sheˍ ve teˇ ceuˬ, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ haꞈ k'oˆ hk'e te leh k'oˆ sheˍ-oˬ. Hk'e ve nawˬ, teˇ ceuˬ k'awꞈ k'oˆ ve, chaw nyiˇ g'aˇ ngaˇ beˬ ve, shehˍ g'aˇ ngaˇ beˬ ve, k'ai ve leh, ngaˇ beˬ teˇ yanˇ htaˇ shehˍ g'aˇ ngaˇ beˬ yeˬ, shehˍ g'aˇ henˇ piˇ yeˬ, ngaˇ g'a sheˍ, ngaˇ g'a sheˍ k'oˆ loˬ. Ngaˇ g'a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma liˇ mawˬ chehˇ yaˇ-oˬ, hk'e ngaˇ g'a laˬ ve hk'e te ngaˇ k'oˆ ve, nawˬ maˇ lo k'ai ve, nawˬ mawˬ teˇ pawˆ ngaˇ teˇ maˇ g'a oˇ yeˬ yaˇ leh ngaˇ nu hk'e te ve hpaˇ liˇ shehˍ g'aˇ ngaˇ teˇ maˇ g'a oˇ yeˬ. Maˇ lo na chehˇ yeˬ vaꞈ shu liˇ cawˇ yaˇ, nawˬ g'a liˇ cawˇ yaˇ, yawˇ g'a liˇ cawˇ, ngaˇ g'a liˇ cawˇ yaˇ, hk'e liˇ neˇ hehˉ shehˍ g'aˇ vaꞈ hk'a nehˉ awˬ ceh maˇ shiˍ chehˇ ve laˬ. Mawˬ yaˇ a shu g'a ceh g'a laˬ yeˬ. Nawˬ a shu g'a ceh nyi ma hk'oˆ vaꞈ hk'a nehˉ shiˍ chehˇ yaˇ, hk'e liˇ nawˬ yuˬ kehˬ k'oˆ tuˬ yaˇ, ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ a shu k'oˆ tuˬ liˇ yuˬ mawˬ. Hk'e liˇ neˇ hehˉ teˇ hpaˍ shehˍ g'aˇ maˇ yuˬ. Chi ve a shuˍ yaˇ, yaꞈ nyi a nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'a nehˉ a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh geh laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu chi ve teˇ hpaˍ henˇ laˬ teˇ yanˇ htaˇ, te la yeˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ k'oˆ yeˬ leh maˇ cawˇ yeˬ awˬ ceuˬ hk'a nehˉ a nyi na g'a shiˍ sheˍ-oˬ leh, hk'e ve k'oˆ mawˬ k'oˆ nehˉ liˇ hk'a shuˍ awˬ liˇ hk'a hk'a shuˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e ve k'oˆ hk'e te leh, la lawˬ ceˬ teˇ moˍ leh awˬ baˬ lo shu sha sheˍ chi ve, yaꞈ nyi leh maˇ heˆ-oˬ. 15, 16 leh na ve 1800, 1700 century teˇ hpaˍ liˇ ca k'aˇ mawˬ, baˆ ha cawˇ jaˇ k'oˆ yehˬ chi teˇ hpaˍ chi hk'e te te yeˬ. Leh ngaˬ ve nawˬ chi hk'e-oˬ, ngaˬ ve nawˬ chi hk'e, ngaˬ ve nawˬ chi hk'e-oˬ leh chi hk'e te leh, a meh a nyi co vawˬ freedom chi ve Hkriꞈ yaˇ te yeˬ. Uˉ daꞈ kiˇ maˇ cawˇ haw, yaˇ daꞈ kiˇ maˇ cawˇ haw, nawˬ yuˬ nawˬ hk'a k'oˆ nawˬ te yaˇ-oˬ. Uˉ htaˇ ve a shu ve awˬ liˇ teh laˬ leh maˇ te ve, leh ngaˬ ve awˬ liˇ a maˇ g'a yuˬ nawˬ hk'a nawˬ a kuˬ piˇ ve hpehꞈ te leh, a miˬ hk'awꞈ pa kiˬ liˇ cawˇ haw. Hk'e te ve teˇ pehˍ yuˬ leh htawnˍ hk'aw kiˬ liˇ cawˇ haw, teˇ pehˍ yuˬ leh a kuˬ tawˉ liˇ cawˇ haw. Ngaˬ ve g'a g'a te law ve yeˬ hk'e te nawˬ, Liꞈ hpu a ngawˬ nawˬ maˇ cawˇ nawˬ maˇ te gaˇ leh hk'e te leh shu teˇ pehˍ maˇ te g'aw leh hehˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ve pa taw, hk'a pehꞈ a kuˬ tawˉ leh suh laˬ e cawˇ haw. A miˬ hk'aw yuˬ baˆ kiˬ leh suh laˬ e cawˇ haw. Na ve Reformed Church leh 1700 teˇ hpaˍ bawˬ ngawˬ ve awˬ kuˉ cawˬ na leh a nyi teˇ saˍ laˍ hpehꞈ la ve hk'aw ngawˬ teˇ yanˇ htaˇ awˬ ciˇ ve teˇ hpaˍ hk'a pehꞈ vaˇ cawˬ haw. Leh hk'e ve cawˇ yehˬ leh teˇ yehˬ maˇ heˆ-oˬ. Leh hk'e te leh awˬ moˍ hk'aˬ ve maˇ ve chi ve cawˇ haw dawˇ yehˬ leh awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ ve cawˇ haw, awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ ve taˇ haw dawˇ yehˬ hk'e maˇ heˆ lawˬ leh, teˇ pehˍ awˬ moˍ maˇ yeˬ ve hpu shi miˇ hk'aˇ mawˇ k'awꞈ g'a caˇ tuˬ peˇ g'a caˇ tuˬ a cuˇ leh k'oˆ tuˬ yehˬ cawˇ yehˬ hk'e a cuˇ leh teꞈ tuˬ le cawˬ. Hk'e pa taw a nyi shaˍ tiꞈ g'a taˍ lawˬ k'oˆ ce, chi ve a k'oˆ yehˬ yaˇ mehˍ a nyi shaˍ tiꞈ hk'a nehˉ taˍ. Neˇ moˍ teˇ moˍ awˉ lawˬ cawˇ yeˬ. Nawˬ awˬ moˍ hk'aw lo teˇ tawˉ lawˬ ce mehˍ. Naˉ lo awˬ pa lo laˇ laˇ yeˬ mehˍ haw. Leh awˬ miˇ hk'aˇ ve awˬ moˍ hk'aw lo teˇ tawˉ leh miˇ hk'aˇ ve awˬ moˍ liˇ shu sha tuˬ te yeˬ leh, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˍ tuˬ te yeˬ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ pehˍ tuˬ k'oˆ yeˬ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ maˇ hawˍ daꞈ tuˬ k'oˆ yeˬ. Tawˇ hkawˇ hk'e hpaˍ a nyi awˬ hk'aw lo teˇ tawˉ lawˬ ce hk'e te teˇ yanˇ htaˇ a nyi tawˍ g'a tuˬ a nyi ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ a nyi g'a tuˬ ce leh, g'a te yaˇ k'oˆ yeˬ yaˇ-oˬ leh. Ngawˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ g'a leh daꞈ awˬ dawˇ leh teˇ ceuˬ chi ve a ciˉ k'oˆ yeˬ leh, yawˇ leh viˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo piˇ laˬ yeˬ. A nyi viˉ chi ve teˇ maˇ chaw teˇ hpuˉ teˇ yehˬ yawˇ hk'awˇ teˇ maˇ te laˬ yaˇ shuˍ yaˇ ce. Yawˇ hk'awˇ teˇ maˇ te laˬ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kiˬ tuˬ yawˇ kiˬ hawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hk'awˇ ve te leh, uˬ lo shu chaw hk'awˇ teˇ hpaˍ geh maˇ g'a tuˬ ve te leh, g'aˇ miˬ hk'aw shehˍ hpaˇ law laˬ ce. G'aˇ miˬ hk'aw shehˍ hpaˇ law laˬ yeˬ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ tuˬ yeˬ chi ve ngaˬ viˉ viˇ law laˬ. Laˇ tuˬ yeˬ chi ve ngaˬ viˉ yawˇ nehˬ hk'aw laˬ mehˍ, viˇ law laˬ mehˍ ve awˬ nawˉ ve tuˬ nuˇ tuˬ shaˉ law laˬ oˬ ve haꞈ g'a hk'aˬ tuˬ ve hpaˇ law yaˇ ce. Yaꞈ nyi a nyi viˉ liꞈ hpu chi ve teˇ maˇ g'aˇ miˬ paˍ hpehꞈ yaˇ ce. Hk'e a nyi hk'aw lo laˇ tuˬ, a nyi viˉ nyi ma awˬ hk'aw lo geh tuˬ, a nyi viˉ nyi ma awˬ hk'aw lo tawehˉ tuˬ, liꞈ hpu chi ve a maˍ laˬ yaˇ ce. Leh chi ve teˇ maˇ laˇ sheˍ vaˬ ngaˬ ha shu sha tuˬ te yeˬ law laˬ mehˍ ve chi teˇ maˇ laˇ sheˍ vaˬ ngaˬ daꞈ tuˬ te yeˬ law laˬ. Liꞈ hpu chi ve ngawˬ leh a nyi yawˇ shehˍ hpaˇ te leh g'a hk'aˬ tuˬ a nyi a k'awꞈ tehꞈ laˬ sheˍ awˬ g'uˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Hk'e pa taw, liꞈ hpu henˇ oˇ yeˬ chi hk'e te k'oˆ yeˬ yaˇ. Teˇ maˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ yeˬ, yehˇ ve the deed of troublemaker teˇ hpaˍ ve, Yehˬ kanˉ te yaw hk'aˇ teˇ hpaˍ ve teˇ maˇ division. Chaw yaˇ awˬ kaˬ lo pehˇ daꞈ tuˬ tawˇ hkawˇ ca kuˉ ca te, ca yaw sheˍ leh, te teˇ hpaˍ kuˉ yeˬ yaˇ-oˬ. Chi hk'e shu a teˇ hpaˍ mawˬ, a teˇ nyi ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve kanˇ paˆ pa taw, a nyi ve g'aˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ htaꞈ lo hkiˬ naˉ tuˬ ve law ceˇ. Leh chi ve bvuhꞈ division te tuˬ teˇ hpaˍ liˇ tawˇ g'uˇ yeˬ teꞈ yanˇ htaˇ, teˇ taˇ shaˉ leh laˇ leh, laˬ-oꞈ, a nyi teˇ moˍ pehˇ leh teˇ kaˇ te le g'oˇ ve nawˬ liˇ maˇ te le a. Aˬ meh a nyi law chehˇ liˇ teˇ g'aˇ la leh, laˬ-oꞈ, a nyi liˇ k'ai le teˇ moˍ ca te leh sha te ca te le ve, a nyi maˇ te le a. Hk'e liˇ la leh, a nyi geh lo yawˇ nehˬ awˬ meh ve awˬ ma hk'aˬ hk'aˬ shawˍ hpawˇ ve la leh leh, teꞈ caˇ, tawˇ geh teꞈ tawˇ, tawˇ geh awˬ chawˇ te, tawˇ geh k'ai k'ai la la heˆ heˆ ve, naˬ yaꞈ, aˉ saˍ laꞈ hk'awꞈ htaˇ bon maˍ ve cawˇ chehˇ la ve yaw leh awˬ piˍ awˬ piˍ tawˇ hk'aˬ la sha ca kuˉ hkeh law ve ve yaw leh, ve awˬ meh liˇ ca kuˉ law ve, hk'e te nawˇ nawˇ liˇ, yaw law kaꞈ la kuˉ awˬ pa law dawˇ yaw leh, hk'e te awˬ miˇ awˬ miˇ teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nawˇ nawˬ ehˉ leh naˉ lo shu hpu taˇ law liˇ maˇ gaˬ ve ceˇ, cawˇ chehˇ laˬ saˍ laꞈ hpaˇ nyi ma maˇ daꞈ leh ve yaw leh, teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ nawˇ geh lo hk'e te leh, la leh ceh te awˬ miˇ awˬ miˇ cawˬ piˇ te ve hk'e te ve, hiˉ awˬ miˇ leh gaˇ ve, nawˬ yawˇ nawˬ kuˉ yeˬ teꞈ yanˇ htaˇ nawˬ ve tawˇ shawˍ g'aˇ ve ve, hpa heˆ liˇ ngawˬ teˇ kaˇ oˇ yeˬ leh, kaꞈ pehˇ liˇ ca k'ai maˇ ve yoˬ. Awˬ ceˇ chi hk'e shu awˬ hk'aw liˇ faˉ la oˇ yeˬ mehˍ. A nyi awˬ hk'aw lo liˇ, awˬ moˍ awˬ hk'aw lo liˇ cawˇ ve awˬ yaw mehˍ. A meh awˬ maˇ cawˇ sheˍ, awˬ maˇ cawˇ haw leh, dawˇ liˇ maˇ cawˇ ve tuˬ awˬ pon liˇ, awˬ g'uˇ suhˍ liˇ sha te taˍ tuˬ awˬ pon k'oˆ a yaw. Oˇ hk'e sha oˬ lehˬ, yehˇ ve division ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve lehˬ, cuˇ caˇ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve kanˉ hpehꞈ ve yaw ceˇ. Hk'e te ve chi ve hk'e te leh a nyi, Yuˇdaꞈ g'aˇ tuˬ le leh k'oˆ ve lehˬ, to direction to handle troublemaker teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi g'a chaꞈ mawˇ yaw, to examine, yehˇ a htoꞈ te chehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a nyi g'a ngawˬ sheˍ yaw. A nyi, yehˇ kuˉ chehˇ yehˬ leh yehˇ te chehˇ yehˬ g'a ngawˬ sheˍ yaw. Yehˇ chehˇ kiˇ yehˇ miˬ kiˇ teˇ hpaˍ a nyi g'a ngawˬ sheˍ yaw. Yehˇ k'ai kiˇ yehˇ la kiˇ teˇ hpaˍ g'a ngawˬ sheˍ yaw. Lehˬ oˇ hk'e te nawˬ htaˇ a nyi shiˍ hpehꞈ haw. Tawˇ leh k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shiˍ hpehꞈ haw. Lehˬ teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ hehˉ liˇ moment teˇ hpaˍ geh geh cawˬ ve yaw. Laˇ leh maˍ sheˍ vawˬ, uˉ lo, a kanˉ tuˬ leh k'awꞈ te tuˬ a awˬ lawn haꞈ tuˉ maˍ laˬ leh a kanˉ tuˬ laˇ oˇ ce yaw. Hk'e te leh ngaˬ hehˉ liˇ tuˬ a oˇ ce yaw. Leh moment teˇ hpaˍ geh liˇ a kanˉ tuˬ a oˇ leh kuˉ ce yaw. Hk'e te teˇ yanˇ htaˇ, a yehˇ teˇ hpaˍ kuˉ ce, nawˬ a kanˉ tuˬ taˇ geh ve, nawˬ hk'a tuˬ ve kanˉ yaw mehˍ teˇ hpaˍ liˇ shawˍ pon ve a oˇ ce yaw. Nawˬ pa nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ, nawˬ hpu nawˬ Iˉsaˍreˍlaˆ teˇ hpaˍ, a moˍ nawˬ a kanˉ ka tuˬ ve yawˇ liˇ teˇ pawˆ nawˬ tuˬ piˇ ve, hehˉ awˬ meh liˇ kuˉ leh teˇ pawˆ tuˬ ve ceˇ. Nawˬ pa ve teˇ pawˆ, nawˬ yehˬ ve teˇ pawˆ, nawˬ kuˉ ve teˇ pawˆ, nawˬ pa ve teˇ pawˆ, oˇ hk'e te hehˉ teˇ hpaˍ liˇ shawˍ pon oˇ ce yaw. Hk'e te leh, oˇ ve awˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hehˉ na yeˬ yaw. Chi ve teˇ maˇ hk'a neh dawˇ ngaw shaˍ taˉ yeˬ, na ngaw shaˍ oˇ ce yaw leh, hk'oˆ te ve chi ve nawˬ shu teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ kanˉ ka hk'aˬ tuˬ leh gaˇ oˇ ce liˇ peuˬ k'o, maˇ mawˬ jawˬ leh kuˉ yeˬ yaw leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ oˇ peˇ maˇ nyi htaˇ lo la htaˇ, a meh meh a, a meh a, chi hk'e shaˍ maˇ kaˇ a. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ yeˬ, chi ve teˇ ve daꞈ yaw oˇ yaw leh shu, moment teˇ hpaˍ chi hk'e te leh yuˬ sheh te yaw oˇ yeˬ pa taw leh ngaˬ hehˉ teˇ pawˆ lehˬ hpaweh kiˇ caˇ yaw meh. Chi geh ceˇ ceˇ a kanˉ yuˬ tawˍ leh dawˇ teˇ kaˇ hpaweh leh dawˇ leh, hk'e te leh ca kaˇ ca yuˬ oˇ yeˬ meh tcuh teˇ moˍ ceh ceh lawˬ. Maˇ cuˇ lo shawˍ liˇ chi teˇ lo hk'e te meh tcuh yeˬ daˇ leh, Christian church lo yeˬ kawˆ geh leh, maˇ lo meh tcuh teˇ hpaˍ geh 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 leh k'ai leh a meh hk'e te leh te laˇ yaw. Hk'e mehˉ hehˉ geh chehˇ ve a kanˉ tuˬ leh, hk'e te a kanˉ tuˬ piˇ ve, nawˬ mehˉ beuꞈ hpehꞈ ve ve, hpu tanˇ teˇ chi pun teˇ pun liˇ bon yehˬ lo maˇ kuˉ chehˇ meh oˇ nawˬ kanˉ te lo yeˬ yaw meh teˇ pawˆ leh a, uˉ lo yuˬ geh yaw, 10% yehˬ hehˉ yuˬ geh. Hk'e te ve nawˬ loꞈ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ liˇ kuˉ tuˬ maˇ cawˬ haw. Naˉ mawˬ lo k'ai caˇ tuˬ dawˇ tuˬ beˬ kiˬ beˬ kaˇ ve tuˬ ve, nawˬ hk'aˬ htaˇ loꞈ liˇ chi htaˇ tawˇ peꞈ ve shu taˍ ve laˇ meh. Teˇ g'aˇ jaˇ awˬ te le. Hk'e ve a nyi ve liˇ, a meh te leh, yehˬ hk'aw lo chehˇ la, bon yehˬ lo la leh oˇ hk'e te leh ca te chehˇ la maˇ k'oˆ, yehˬ hehˉ teˇ pawˆ leh oˇ lo, 10% G'uiˬsha ve mawˇ oˇ ve nyi caˇ maˇ hpehꞈ oˇ leh, yuˬ teˇ pawˆ leh bon leh shaˍ ve te tehˉ ve law. Yehˬ hehˉ hk'aw leh kanˉ te te awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e te leh te chehˇ pa taw leh, g'a mawˇ yaˇ pa taw, awˬ piˇ g'awˬ cawˇ law cawˇ yeˬ yaw. A nyi g'awˬ, a htoꞈ liˇ caˇ leh coffee liˇ dawˇ, awˬ kaˍ laˇ ve, yehˬ liˇ caˬ hkawˇ tcuh shehˇ yaꞈ, awˬ kaˍ laˇ ve, naˇ shuˍ, coffee liˇ dawˇ, naˇ shuˍ naˉ liˇ dawˇ, awˬ ceˇ g'a leh a nyi g'awˬ caˇ yeˬ yaꞈ, mawˇ meh teˇ hpaˍ ve, Coffee, black coffee le maˇ dawˇ haw mehˍ, black maˇ dawˇ haw, awˬ g'i. Soda le black maˇ dawˇ haw, Sprite la, 7-Up hk'e shuˍ leh dawˇ haw, yawˇ te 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 htaˇ, ngaˬ hui mawˬ e te htaˇ a loˍ cawˇ daˇ lo cawˇ yaw leh, Hkriꞈ yaˇ ca te yaw leh, Hkriꞈ yaˇ ca te yaw leh, chi hk'e taw leh yaˇ maˇ cawˬ leh cawˇ ce. Hk'e te leh awˬ miˇ leh ka leh ngaˬ hehˉ liꞈ hpu awˬ tawˉ lo g'a chaꞈ g'a tehˉ lo gaˬ leh oˇ hk'e te leh mawˬ yaˇ pa taw hehˉ yuˬ yuˬ oˇ hk'e te g'a mawˬ yaw. Hk'e te pa taw, mvuhˇ geh shuˍ tuˬ yaˇ a nyi, jawˬ k'ai te htaˇ oˇ ve teˇ mawˬ leh maˇ g'a nyi sha te taˍ tuˬ, hk'a pehꞈ cawˬ leh te hk'aˬ ve teˇ maˇ hpehꞈ teˇ maˇ hk'e te a nyi g'a chaꞈ g'a tehˉ ngaw lawˬ. Hk'e te ve, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ nawˬ geh lo yuˬ leh chiˇ mvuh piˇ oˇ yeˬ ngaˬ liˇ g'a hkanˍ yaw teˇ pawˆ pawˆ ve leh chiˇ mvuh piˇ jaˇ ve pa taw, a ciˉ Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ te yawˇ tawˇ uiˍ piˇ jaˇ ve pa taw, piˇ tuˬ mehˉ liˇ shaw piˇ ve, caꞈ viˉ tuˬ mehˉ liˇ shaw caꞈ viˉ ve leh teˇ pawˆ pawˆ ve, oˇ hk'e te liˇ cawˇ haw law, chaw a shaꞈ awˬ hk'aw lo leh hk'e te oˇ hk'e te laˇ law oˇ yaw, nawˬ geh lo nawˬ oˇ hk'e te tuˬ chaw teˇ hpaˍ liˇ cawˬ bawˬ ce nawˬ ve, hk'e te shu sha tuˬ teˇ hpaˍ liˇ cawˬ haw ce leh teˇ pawˆ a k'oˆ maˍ ve cawˬ. A hpu, awˬ shu a miˬ suhˍ hpaˇ va shaˍ g'aw ce leh teh laˬ ce. Chaw teˇ g'aˇ la leh, tawˇ hk'aˇ ve oˇ yaw law nyi ma taˇ jaˇ-oˬ, va shaˍ chi hpawnˬ caꞈ law oˇ yaˇ ngaˬ nyi a kehˬ leh hpawnˬ caˇ yaˇ. Teˇ pehˍ teˇ pawˆ, nyi ma nyi ma taˇ jaˇ-oˬ, g'a yuˬ hk'aw ve oˇ yaw law teˇ pawˆ ngaˬ nyi a hk'e g'awˇ piˇ piˇ ve. Hk'e te leh shaˍ caˇ hk'aw ve ngaˬ kawˇ g'a tiˇ ve paˇ-oˬ. Hk'e te leh, hk'e te caꞈ kuˉ caˇ yeˬ teˇ chaw teˇ hpaˍ liˇ cawˬ law leh, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ shu a shuˍ leh k'oˆ ve, a kaˉ kehˬ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo chemical poison te laˬ kaꞈ hk'a shuˍ teˇ mehˍ. A kaˉ kehˬ jaˇ sheˍ, a kaˉ mehˬ jaˇ sheˍ kaꞈ hk'a shuˍ te laˬ heˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ, mehˬ jaˇ sheˍ k'o chemical awˬ g'i hpaw ve ki laˬ ve dawˇ ve, a kaˉ kaꞈ hk'a shuˍ te chehˇ liˇ nawˬ a miˇ awˬ to awˬ hk'aw lo baˬ haˍ cawˇ ve law ce. Leh chi kaꞈ hk'a shuˍ a chi k'oˆ yeˬ, a nyi viˉ tawˇ hkawˇ chi chiˇ mvuh hkawˇ chi teˇ hpaˍ daꞈ chehˇ liˇ te k'ai chehˇ liˇ, oˇ hk'e te leh a nyi a te lu tuˬ te te yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te leh a lu ve shiˉ ve piˇ yeˬ oˇ hk'e te cawˬ ce yaˇ-oˬ yeˬ yaˇ leh, hk'e ve a nyi viˉ kaꞈ hk'aˇ lehˬ, te tuˬ kaꞈ hk'aˇ lehˬ teˇ maˇ, yehˬ hehˉ te hk'e chaꞈ mawˬ tehˉ ngawˬ yeˬ leh exam te yeˬ yaˇ-oˬ. Nyi ma teˇ maˇ a nyi tawˇ hkawˇ chi hk'e la te yanˇ htaˇ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ g'a ca yeˬ yaˇ-oˬ. A nyi viˉ lehˬ nyi ma hpehꞈ, a nyi dawˇ hk'aˇ lehˬ nyi ma hpehꞈ. Ngaˬ viˉ dawˇ hk'aˇ lehˬ ve, ngaˬ viˉ liˇ ngaˬ viˉ teˇ ceuˬ mehˍ ngaˬ dawˇ yeˬ, a nyi te daˇ ve, daˇ haw leh leh dawˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hpaˇ ve law ngaˬ viˉ tawˇ hkawˇ chi awˬ htaˇ te daiˇ te ve, a miˇ oˇ ve teˇ hinˉ awˬ hk'a tawˇ ve yehˬ maˬ te leh, htaˇ chawˇ ve daiˇ chawˇ ve yeˬ oˇ ve, ngaˬ teˇ maˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ. Ngaˬ viˉ tawˇ hkawˇ ve oˇ hk'e leh-oˬ, leh nawˬ te daꞈ chehˇ ve daꞈ jaˇ g'a chehˇ-oˬ, maˇ daꞈ yaˇ te maˇ daꞈ yaˇ g'a awˬ hk'aw daꞈ g'a chehˇ ve hk'e, oˇ hk'e taw leh dawˇ yaˇ hk'e te hk'e liˇ, Liꞈ hpu ngaˬ hui te yanˇ htaˇ, chaꞈ kiˬ cuˉ kiˬ maˇ jaˇ chehˇ sheˍ lawˬ leh, a nyi hkawˇ taw a yiˇ g'a taˍ law le leh k'oˆ ve, hpiˇ teˇ maˇ, nawˬ ve hpiˇ vaˬ teˇ maˇ, nawˬ ve kuˬ hk'aw ki laˬ yaˇ kaꞈ hk'a shuˍ g'a te law ceˇ. Hpiˇ oˇ ve a htoꞈ te le, g'uˇ ve, hpiˇ teˇ maˬ leh teˇ chaw leh na lo yawˇ ve hkawˇ hk'a hpaˍ ve yehˬ leh, hk'a te hk'a nyi leh hk'a ve yehˬ leh chaw maˇ k'oˆ mehˍ leh, hpiˇ maˇ k'oˆ, na miˉ hk'aˬ maˇ k'oˆ, maˇ yehˬ mehˍ, baw baw hpehˇ law hpiˇ oˇ ve teˇ ceuˬ. Ca chaꞈ ca mawˬ tuˬ ve ceˇ yawˇ ve, a htoꞈ la naˍ a htoꞈ geh tuˬ naˍ leh tawˇ oˇ ve yawˇ ve hk'aw ma la tuˬ, yaˇ nyi a nyi viˉ nyi ma awˬ hk'aw lo le, hpiˇ teˇ maˇ kaꞈ hk'a shuˍ a nyi ve shaˍ tiꞈ taˍ sheˍ teˇ ceuˬ g'a cawˬ law ceˇ. Mvuhˇ hk'awꞈ mvuhˇ hk'a maˇ zuhˇ mehˍ. A nyi zuhˇ miˬ ka meh jaˇ chehˇ liˇ teˇ ceuˬ cehˬ laˇ ve, na miˉ hk'aˬ nehˬ laˇ liˇ yawˇ tuˬ k'oˆ a yaˇ mehˍ hpiˇ oˇ ve leh, yawˇ hk'aˬ htaˇ liˇ weight te hk'aˬ htaˇ liˇ g'awˇ chaw te leh hk'aˬ htaˇ liˇ mawˬ chehˇ ve, mvuhˇ hk'e te, mvuhˇ hk'e te chehˇ haw ceˇ. Yaˇ nyi a nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ liˇ awˬ ceh maˇ G'uiˬsha ve awˬ shehˍ caˇ gaˇ chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceh maˇ G'uiˬsha yuˬ leh k'ai chehˇ chaw teˇ hpaˍ ve laˬ hpiˇ a kaꞈ hk'a shuˍ, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ geh suh a shu, uˬ liˇ shiˍ hk'aˇ geh suh la te yanˇ htaˇ, hk'a nyi a g'aˇ oˇ hk'e te leh a nyi g'a mawˬ laˬ law leh chi hk'e k'oˆ ce yaˇ-oˬ leh hk'e, hk'e teˇ maˇ a nyi ve, a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ g'a mawˬ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Leh hk'e ve, a nyi Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ g'a na sheˍ yaˇ-oˬ, g'a mawˬ sheˍ yaˇ, g'a henˇ sheˍ yaˇ leh hk'e Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ g'a te sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˇ, a nyi oˇ hk'e sha, awˬ nuˉ awˬ ve yonˍ hk'aˇ maˇ cawˇ leh a nyi maˇ tawˇ cawˇ yeˬ teˇ ceuˬ leh Liꞈ hpu maˇ hawˍ yeˬ teˇ ceuˬ ca laˇ ve, excluded te ceˇ leh, yehˬ g'a hkanˍ leh awˬ chawˇ te leh oˇ hk'e te Liꞈ hpu cawˬ henˇ tuˬ Liꞈ hpu ceh daꞈ tuˬ awˬ ceuˬ hpawˇ taˇ k'ai ceˇ. Oˇ hk'e te leh yehˬ hto naˬ ve te ve yaˇ leh, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ awˬ hk'aw lo hk'e k'oˆ yeˬ, kaoˇ lo a nyi shiˍ ve te yanˇ htaˇ, maˇ cawˇ yeˬ shiˍ laˬ ve ve, g'a kaoˇ leh g'a na leh g'a k'oˆ tuˬ taˇ te ceˇ. A nyi viˉ yehˬ awˬ hk'aw lo rattlesnake, rattlesnake lehˬ maˇ geh tuˬ a kaꞈ kaꞈ shaˍ tawˍ tcuhˉ ceˇ hkawˇ te maˇ te liˇ ve yoˬ lehˬ, maˇ geh leh nawˬ yehˬ hk'aw lo yehˬ caꞈ geh ve a gaˇ ve kiˇ laˬ ve a meuꞈ hk'a law ve maˇ cawˬ laˇ ve, ngaˬ miˬ hoˉ g'a le hoˉ g'a, suhˉ taˇ g'awˇ dawˇ g'a le g'awˇ dawˇ g'a, hpiˇ g'a yuˬ g'a le g'a yuˬ ve tuˬ nawˬ te yaꞈ oˇ ve a kaꞈ kaꞈ shaˍ force k'oˆ ve chi ve liꞈ liˇ ceh nawˬ geh lo la ve yanˇ htaˇ, oˇ hk'e te leh g'a hk'aˬ hto nyi ma dawˇ laˬ ceˇ. A htoꞈ te leh chi ve hpu liꞈ a yiˇ jaˇ yehˬ chi ve awˬ co co ve kanˉ, teˇ hkawˇ nyiˇ hkawˇ ve kanˉ haˉ a nyi te chehˇ mehˍ pa taw, leh awˬ chi awˬ shaˉ hkawˇ ve kanˉ te chehˇ mehˍ pa taw, a nyi co co taiˍ taiˍ ve kanˉ te chehˇ pa taw, oˇ hk'e te leh ngaˬ tawˍ tcuhˉ law maˇ tawˍ tcuhˉ a nyi hk'aw, laˬ geh te yanˇ htaˇ ve oˇ ve laˬ geh ve ve, a nyi a g'aˇ ve ve a nyi liˇ oˇ hk'e te, question hpehꞈ ve law oˇ yeˬ yaˇ leh hk'e ve awˬ leh miˉ teˇ nyi gaˇ ve, a nyi henˇ chehˇ kaꞈ kaꞈ shaˍ, a nyi puiˉ yaˇ kaꞈ kaꞈ shaˍ, leh chi teˇ hpaˍ a nyi yiˇ hk'aˬ nehˬ yuˇ ciˇ leh hk'aˬ nehˬ na yuˬ leh hk'aˬ nehˬ te chehˇ yeˬ te hk'aˬ nehˬ chaw teˇ hpaˍ awˬ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ a meh te chehˇ yeˬ leh leh hk'aw ha naˉ tiꞈ naˉ tehꞈ leh g'a shehˍ hpaˇ hpehꞈ ce yaˇ oˬ. Mvuhˇ haw teˇ nyi gaˇ ve, a meh shu bon lawˬ chehˇ le, neˇ haiˬ ca g'a yuˬ hpehꞈ leh, naˉ tiꞈ naˉ tehꞈ leh suhˍ awˬ htehꞈ suhˍ awˬ dawˇ naˉ yeˬ le, awˬ yanˇ chi ve hk'aw te tuˬ yaˇ oˬ leh, yawˇ bon lawˬ chehˇ ce ve le, teˇ ceuˬ hk'aw lawˬ chehˇ cawˇ chehˇ mehˍ ve le maˇ cawˇ mehˍ a, yawˇ bon lawˬ yeˬ ve le, hk'e le a meh ceh a yawˇ kanˉ naˍ jaˇ leh hk'aw taw maˇ cawˬ maˇ g'a te g'a leh, yeˬ tuˬ k'awꞈ le k'oˆ yeˬ, a meh yawˇ k'oˆ yaˇ a meh nawˬ leh ngaˬ oˇ yeˬ yaˇ leh, te chehˇ ce kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ ha yawˇ laˇ leh maˇ g'awˇ kaꞈ yaw a ca daꞈ maˇ daꞈ le yeˬ chehˇ ve teˇ nyi ve, yawˇ g'awˇ kaꞈ law leh chi ceh k'oˆ laˇ ce a. Leh a ciˉ a nyi, teˇ maˬ hkawˇ mawˬ hkawˇ neh le taiˉ maˬ peuˬ mehˍ. Chi ve heh kaꞈ kaꞈ te henˇ te ce yaˇ leh, hk'e ve shi teˇ hpaˍ shu, shi ca ce g'uˇ yeˬ le, shi ca ce chaw teˇ hpaˍ le hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ. Shi ca ce teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ nehˬ a miˬ yuˬ ve leh g'a tuˬ lawˇ g'uˇ yaˇ oˬ. Hk'aˬ nehˬ tuˬ ngawˬ leh shi a kaꞈ kaꞈ te chehˇ le, tuˬ ngawˬ leh hk'aˬ nehˬ maˇ tuˬ yeˬ nawˬ htaˇ, shi hpehꞈ yaˇ oˬ, oˇ hk'e te leh heˍ yaˇ oˬ yaˇ leh oˇ hk'e te ve, a hkawˇ te maˇ te le, a nyi ngawˬ laˬ ve, a ciˉ k'oˆ chehˇ ce, nawˬ ve awˬ tuˬ awˬ hk'aw lo cawˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ laˬ, nawˬ ve oˇ cawˇ yaˇ kaꞈ kaꞈ shaˍ leh nawˬ te heˍ tuˬ a law oˇ yeˬ chi ve yoˬ lehˬ, hk'aˬ htaˇ le, yawˇ te k'ai maˇ g'a haw mehˍ, teˇ nyi mehˉ teˇ nyi ve, hk'e k'oˆ chehˇ le a nyi kaꞈ kaꞈ shaˍ te leh te chehˇ le, yawˇ ve hk'a taˍ ve law leh, kaˉ laˬ nehˬ teˇ maˇ na leh yaˇ k'ai ve, paˍ teˇ maˇ, paˍ yaˇ nehˬ yawˇ yaˇ maˬ g'a hpehꞈ gaˇ ve ce law. Awˬ hk'e hk'e te yaˇ maˬ teˇ moˍ geh k'ai leh, yaˇ maˬ teˇ moˍ geh k'ai leh, yaˇ maˬ oˬ, oˇ yeˬ ce law, ngaˬ nawˬ ve awˬ chawˇ te a, nawˬ geh chehˇ a nawˬ hk'e te le hk'e te a nawˬ hk'e k'oˆ le hk'e k'oˆ a, nawˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le maˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le shawˍ maˬ oˇ yeˬ ce law. Hk'e te leh yaˇ maˬ le, a nawˬ paˍ vaˬ yaˇ maˬ awˬ hpehˇ maˇ g'a hpehˇ ve oˇ yeˬ ce law lehˬ, hpaˇ g'a oˬ, ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ teꞈ hk'aˇ leh leh hpaˍ nawˬ a chaw ciˇ a ve yaˇ awˬ to awˬ maˇ shiˍ le a gaˇ ve teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ hk'aˬ hk'aˬ shawˍ te tuˬ oˬ leh paˍ nehˬ oˇ hk'e te law pa taw, yaˇ maˬ teˇ hpaˍ le heh piˇ te leh maˍ piˇ yeˬ yaˇ leh, chi ve yaˇ maˬ chi hk'e k'oˆ yaˇ mehˍ, yaˇ maˬ caˇ yaˇ gaˬ chi hk'e te caˇ yaˇ mehˍ. Oˇ leh, hk'e le, shawˍ hinˉ g'a ve teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ lo a shiˍ tawˇ yaw k'ai kiˇ laˇ kiˇ teˇ hpaˍ yaˇ maˬ teˇ kaꞈ, hk'e le yawˇ ve awˬ liˇ teˇ maˇ cawˬ yeˬ maˇ mawˬ ve, yaˇ maˬ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ ve maˇ oˬ ve, yiˇ hpu hk'aw k'oˆ leh hkawˇ hpaw g'a chehˇ law ce law. Lehˬ, hkawˇ hpaw g'a chehˇ ce, hk'e te teˇ pawˆ ca shiˍ hk'aw leh maˍ piˇ, i leh k'oˆ ce law teˇ pawˆ heˆ heˆ ve g'a kaˇ ve, maˇ mawˬ te ve maˇ oˬ. K'oˆ leh hpaw g'a chehˇ ce, yawˇ ve niˇ saiˍ teˇ maˇ paˍ maˇ g'a ce leh, chi k'oˆ gaˇ ce, mvuhˇ hk'e te ve yoˬ. Hk'e yaˇ nyi a nyi k'aoˇ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ le, liꞈ hpu a g'aw a htoꞈ k'oˆ a htoꞈ te, a htoꞈ maˍ a htoꞈ shiˉ a htoꞈ sheh k'ai a htoꞈ te chehˇ oˇ chehˇ le, a nyi, yehˬ hehˉ ve teꞈ hk'aˇ haꞈ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shiˍ hpehꞈ te yaˇ oˬ. Lehˬ tawˇ hui sheˍ maˇ k'oˆ, caˇ yeˬ dawˇ yeˬ maˇ k'oˆ, kaꞈ heˍ laˇ yeˬ maˇ k'oˆ, teꞈ sheˍ maˇ k'oˆ, yehˬ chehˇ kaꞈ chehˇ yeˬ maˇ k'oˆ, yehˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, a nyi shiˍ hpehꞈ haw. Lehˬ hk'e te ve shiˍ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, hui ve haꞈ taˍ leh a nyi sha te taˍ tuˬ lehˬ, kaꞈ nehˉ hk'aˬ hk'aˬ shuˍ te hpehꞈ ve law te maˇ g'a haw. Awˬ ciˉ g'a leh shaw shiˍ peuˬ ve nawˬ heh te hoꞈ leh kuˇ liˇ teˇ nyi ve ngaˬ ve g'awˬ chi hkeh ngaˬ ve yuˬ chi hkeh oˬ leh, yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ law ke, Seventh Day Adventist chi ve liˇ sha te taˍ mehˍ. K'oˆ maˍ teˇ yanˇ htaˇ, miˬ htaˇ ve vaˇ shaˍ maˇ caˇ yaw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ leh teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ laˇ ve, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ maˇ henˇ cawˬ leh, hk'aˬ nehˉ a yeˇ maˇ yuˬ ve, yaˇ loˍ tawˇ law mehˍ hk'e te hkawˇ nyi shiˉ nyi te, shiˉ nyi hkawˇ nyi te yoˬ chi teˇ hpaˍ le, a nyi ve henˇ tuˬ awˬ hkehꞈ teˇ hpaˍ maˇ jaˇ sheˍ awˬ leh, uˉ tuˬ maˇ jaˇ yaw hk'e te yaˇ nyi a nyi k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ. A nyi Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ moˍ awˬ tcuhˇ hpehꞈ pa taw leh, awˬ hoꞈ awˬ naˬ teˇ hpaˍ liˇ daꞈ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ daꞈ, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ a nyi awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ la geh tuˬ, te chehˇ hk'a hk'a kaꞈ hk'a nehˉ te k'ai g'a tuˬ, leh yiˬ laˇ mvuh laˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai g'a tuˬ haꞈ cuˇ caˇ leh te tuˬ haꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ hpaˍ yuˬ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ yaw leh, awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ yaw kehˬ a shu liˇ, a htoꞈ teˇ ceuˬ ca maˍ liˇ ceh daꞈ nawˉ chi teˇ hpaˍ chi hk'e la kawˆ tuˬ lawˬ leh, chi teˇ hpaˍ chi hk'e te leh la maˍ tuˬ lawˬ liˇ chi teˇ hpaˍ hkawehˇ dawˇ le-o leh kuˉ daꞈ nawˉ chaw chi teˇ pehˍ mehˆ teˇ pehˍ shiˍ a, teˇ g'aˇ mehˆ teˇ g'aˇ shiˍ a hk'e te a nyi ceh daꞈ leh, cawˇ yeˬ uiˍ nawˬ leh, awˬ yeˬ ve a htoꞈ teˇ ceuˬ liˇ te k'ai ve mehˆ leh, naˉ ve hpaˇ te leh na ma te leh taˍ kuˉ, shu te leh cawˇ chehˇ yaˇ ve leh, hk'e te ve cawˇ ma cawˇ yaˇ ve ngaˬ pa te leh ngaˬ te leh liˇ taˍ kuˉ, hk'e te leh a nyi cawˬ k'ai chehˇ ve, awˬ miˇ awˬ miˇ taˇ la leh uiˍ la leh henˇ k'ai leh g'a lawˬ. Hk'e ve a nyi chi ve a shiˍ g'a cawˇ leh Liꞈ hpu hk'a nehˉ g'a g'aw lawˬ mehˍ, Liꞈ hpu g'a henˇ lawˬ mehˍ, oˇ hk'e te htaˇ a nyi chi teˇ hpaˍ haꞈ shiˍ hpehꞈ daꞈ g'a hpehꞈ haw leh, a ciˉ a nyi kaˉ laˬ kaꞈ te leh maˇ shiˍ te leh, shiˍ leh te ve, te maˇ g'a te te leh te ve, maˇ heˆ yaˇ te leh te ve, oˇ hk'e te leh tawˇ ve law leh awˬ shiˍ awˬ ve a nyi shiˍ ve ceh piˇ yaw leh, tawˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo uˉ peunˍ liˇ shiˍ hk'a hpawˇ leh, nawˬ ve awˬ meh a paw shiˍ leh, mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ yaˇ, kanˉ te tuˬ yeˬ teˇ hpaˍ ca ngawˬ yeˬ te yanˇ htaˇ, nawˬ shaˍ teˇ pehˍ laꞈ e cawˇ ve lawˬ. Teˇ pehˍ lehˬ awˬ ceh maˇ nawˬ ha yuˬ leh k'ai tuˬ yeˬ liˇ cawˇ ve yaˇ. Teˇ pehˍ lehˬ yaꞈ nyi miˬguiˬ chi htaˇ lo g'a caˇ g'a dawˇ tuˬ kuˉ piˇ yaw piˇ yaw hk'aw lo cuˇ leh te tuˬ yeˬ liˇ cawˇ ve yaˇ. Chi pa taw leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ yonˍ chehˇ ve chi ve ha hk'a nehˉ yuˬ hpaˇ maˇ g'a tuˬ, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yuˬ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ te chehˇ ve liˇ te maˍ piˇ ve liˇ nawˬ ngaˬ hehˉ te kuiˬ te cawˇ yaw chi teˇ hpaˍ te k'ai g'a tuˬ, nawˬ ngaˬ hehˉ cuˇ yiˍ kuiˬ yaꞈ k'aw naˆ k'aw htehꞈ a sheˍ leh, ngaˬ hehˉ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ liˇ Liꞈ hpu henˇ ve chi ve hk'a nehˉ cuˇ caˇ leh, Liꞈ hpu htaꞈ g'aˇ va laˬ leh hk'a nehˉ a shaꞈ te ve tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ te ve tuˬ, nawˬ a k'awˉ shiˍ hk'aw lo a shaꞈ te ve tuˬ, nawˬ ngaˬ hehˉ chehˇ leh gaˬ a sheˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ kaˇ le leh nawˬ g'uˇ a. Ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ laˇ kuiˬ maˇ cawˇ yaw chi teˇ hpaˍ liˇ nawˬ dawˇ pawnˍ dawˇ shiˍ a sheˍ. Leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ nuˇ yaˇ pa taw leh shu haꞈ kuˉ maˍ viˉ cawˇ yeˬ kuˉ maˍ viˉ hkiˬ teˇ hpaˍ liˇ kuˉ maˍ a chaw teˇ hpaˍ liˇ nawˬ ngaˬ hehˉ geh chehˇ leh awˬ bon na a sheˍ, te k'ai g'a tuˬ gaˬ a sheˍ. Leh yaꞈ nyi ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ bon lawˬ chehˇ ce chi ve awˬ tiꞈ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo g'a henˇ g'a cawˬ laˬ ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ ve a loˍ cawˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo ve hk'a nehˉ na g'a tuˬ shiˍ k'ai a. Hk'e maˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ maˇ cawˇ leh nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ haꞈ ngaˬ hehˉ kuˉ chehˇ yaw chehˇ yehˬ ve a pa G'uiˬsha nawˬ venˇbaˆ a ceh hpehˇ k'ai a sheˍ. Leh ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve ngaˬ hehˉ awˬ pon teh laˬ ve shiˍ g'uˇ suhˍ nawˬ a kuˬ chiˇ mvuh laˇ laˬ a shu liˇ naˉ ve a leh g'a htaˇ kaꞈ gaˬ yaꞈ k'awꞈ toˇ k'ai hpehꞈ tuˬ, ceˉ k'ai hpehꞈ tuˬ, nawˬ chehˇ leh g'aw yuˬ shehˍ k'ai leh gaˬ teˇ pawˆ teˇ shiˍ ngaˬ hehˉ teˇ hpaˍ bon chi ve a g'a kawˆ lawˇ leh awˬ ceuˬ ceuˬ maˇ hk'aw g'a la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a na leh nawˬ ve liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a leh g'a chiˇ mvuh tuˬ ve, yaꞈ nyi taˍ leh k'ai sheˍ laˇ sheˍ yaꞈ k'awꞈ yaꞈ kaꞈ lo chehˇ ve miˬ shiˍ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha miˬ sha cawˬ sha tuˬ teˇ g'aˇ leh kawˆ lawˇ bon na a sheˍ. Ngaˬ hehˉ ha jaˇ yeˬ tuˬ tuˬ te chehˇ yeˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suhˍ shaˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve meh hto leh lawˬ sheˍ.